Appointment na chunga. Tunin nangman phasat dungjui a hinkho hi nana la tai. Hijeh chun ngailu a hung kalsong houbung mi ho le, sah le lhanga um nu le pa, pi le pu te ho hung kisukhom in ngailu vetsahna, chuteng le katoh ding uva lha neipeh ding in sena u dungjuiyin hung kimangcha in hichan gei napui tah jal un nakom kipa thu kahin phong in ahi. Tuin chu kasopi pau Lungdamsa hi nei thupeh dungjui uva nalhacha pon, lhan lama navui liam ding hita jeh chun, na lhagao theng kaihoina nadinpi ding le vui liam a jom toh kasea, nagal jon khu jin nop dingin nakhotheng kahin lha ding ahi. Adalhah a insung mite ho le atu acha, aji achate ho jouse dingin katoh kabol ho jouse u hi lungmon le lhamon le kipana hung soh uvin tin, nalhamon a kahin thum ahi. Thangvahna nachan jouse ding kahin peuvin, katoh kabol kasei kasah ho jouse hi kakhel ho ngaidamin, ka Pakai Jesu Christa minin nakoma kahin taovin ahi. Amen. Ladoh ding, phuntup ding ipi um kha am? Hana kin, ana pan tau hite. Tahsa lama sei dingin, vangset umtah in, i sopipa vin tuni in, eina dalha in, eiho lah a, alungdamsa um thei hitah lou jeh in, ama lhana vuilumna ana nei diu ahin, ajou phat jongle phat chomkhat ana nei lai diu ahi. Thessalonica thot khatna bung 4 chang 13 a pat a hin sim inge kating. Athupi chun, Christa hung kitna ding thua kilhamonna tiin. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a-imumilte ho thudol helouva naum dingu kanom poi. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu amatoh thakhat a ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thua kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, a-imusa ho sanga iti nama jongle masa jo lou ding ihiuve. Leiset a hou tamtah aum nai hijongle Christian Jesu Christa tahsan eihon ikinepnau chu ipi ham itile hinlai sanga thi jouva ilhunna diu mun, ijotna diu, ikinepnau hi iloupina pen u ahin. Hijeh chun solchah Paul in Thessalonica mite henga chun Jesu Christa athodohna kinepna eipeh pau hi asei nomin. Tunin Pakai Jesu Christa hi hung peng henlang, eiho jouse chonsetna jeh in hung thi henlang, lhana kivui henlang, thoudoh tahile kinepna imacha umlou ahi. Hijeh a chu solchahte hon ana seiuvin, Jesu Christa thia kivui, thodoh louva um ahile kathusei u jong hi mo ahi atin. Hijeh a chu Jesu Christian tia dinga ikinepna thei pen u le kinepna len pen inei u chu thokitna hi ahi. I Bible uvin ahil u chu ipi ham itile, Jesu Christa hi hung pau, eiho jouse a dinga athia, athodoh kit banga hi, ama tahsan chate jouse jong nikhat le ibonchauva hi ikisemnau, itahsau leivui chu leivui a kile ding, jongle ilhagao hi lah touva hung um ding ahi. Hiche thokitna pa chu Christian te iloupina pen u chu ahin ahi. Tunin tahsa lama gel dingin vangse jong ikisah mai thei u ahi. Hijongle tunia hinglai chengse jong hi, hiche thina hi peldoh theilou ahi jeh a chu nikho khat le thi cheh ding ihiuvin ahi. Hijeh chun chulaiya Thessalonica mite henga solchah Paul in asei banga hi, midang ho, kinepna neilou midang ho banga naum diu kanom poi ati chu. Hijeh a chu Christian te hijeh uva chu kinepna nei, thi jouva, thodoh a, Pa kom ichena diu kinepna neite hijeh uva chu lungmong sel a um diu ahi ti hi Pathen thua kona chomcha iga seidoh theiu hintin, tun vuilimna kin ina nei diu ahitan. Thusapna hin nei inge kating. Kahin nei jou tengle, lhan ana vuh utin, ana vuh chai tengule taona chomcha kahin nei a. In langa hi na kinungtol uva tilkhouna chomcha jong ina nei diu hintin. Tuni nisim 17 January 2026, nilhah nidan pung 1 le minute 5 velin, ima jouse bol thei Pathen chun isopi pau lhagao hi lah a pha asa tan, hijeh chun atahsa hi leiset chunga, leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi nikho le thokit dingin, keima Reverend Seikhouvin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Angailu jousen, asep thei jousen, lei khat khat ana sep thei. Tuhin, lhan ding hon lhan hin uvin tin ahin chai ding le taona chomcha kahin nei a. Hiche lama. Dole chi su ding hi le. Chini le gari mi nam ka chi kit na. Kei mi kha ka be chu ni ngai chu. O ni a chu gari no ka. Samu, ilang hung lai o boy. Lang, lang hung lai o. Lai, lai. Pachatna le achung cheh uva Jesu min in kipa thu sei uve. Pathen henga taona hin nei kate o. Pakai, tuni in eihon kabol thei lou, nangma program hiche insunga hin alhung tan, kasopi pauvin eidalhah u toh lhonin Pakai, athi le ahing umkhom thei kahi talou jeh uvin, hiche lai lhan muna hin kahin koidoh tauvin Pakai. Tuni in hiche lai muna kakoina sung uva hi thilse jat chom chom hung kilang thei ahilou. Pakai, hiche lai mun hi kichat le tijatna mun hilouva, nangma Pakai angsunga kakingailut nau phondohna ahi a, Pakai, keiho jouse a dinga crusade lentah suna mun joh hithei dingin, hiche lai lhan mun hi nangin nanga dingin nakoma kataovin ahi. Pakai, neingailutna ho kakipah uvin, tuni in khutsoh kengsoh umlou hela, tahsa damsel a lungte ho koidoh thei a kaum jal un namin theng kathangvah uvin ahi. Hiche ama lungdamsa kakoidoh na diuva hung kisaboi ho jouse, kholai a hung pang ho jouse jong Pakai nangin phattheina khat cheh naboh dingin nakoma kataopeh nahi. Hiche lai mun hi Pakai, nangma ngana mun hijing thei dingin nalhacha hatlouvin nakoma kalhandoh in ahi. Ijakai naloupina hihen tin, ijana hingpu Jesu mina katao ahi. Ikim langa in um leu hen kadei na. Insung mite ho hoilanga um ham? Um thei chan um utin, mite lhamonna nanei utin. An neh masang chan in Bible chang mun khat in simdoh inge kating. Chong hi he, okay. Che, che, che. An kong um na khat kabol diu, nahung teitei diu ahi ti. Kon dingin eilha uve. Neilha in ama thi thu kijai. Kahung, silai a chun kaga che kit uvin, kaga boipi uvin, kahung kile uvin ahile jan in, vangset umtah in, Salbung a nungah khat athi kit in, hiche lai mun a jong chun ordination kachan jou a pat a jong hi mithi kavuina masapen ahin jan ni chu. Tuni hiche lai mun a jong hin vangset ni hijongle pastor khat Pathen hou, lhacha khat hina jal in chanvo kanei thei in. Lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, conference lai hi in, akiboi soh kei in, tuni jong hi assembly kichai chai a nu jipa, Pa LS Mangboi chun het soh kei diu ahi. Ama hung thi ni jan chu kalungdonna pen ahin. Pathen lungsetna jal in ka insung uva in thina mi tamtah kahi jing kei ahi. Hijongle Pathen in damna eipeh. Thina chu tu kahet. Hiche ni jan a chun ka ve ni a le. Mizoram a pohna na gut bang bang chu CT scan ka la chu kei ka thi chu oi chu mi la chu. A thi di hoi ka he de. Mong ahi dem na. Jong le jan ni la dunga thilsoh ho bang chu ka gel in. Hinkho kiti hi ipi tabang mong mong hin tam ti ka lungthim a nasatah a question ka kibol chu. Answer mong mong um thei lou chu thina kiti hi. Ijeh inem tia le, leiset chunga i vetna le hin, Pathen hi achih dan, Pathen hi athahat dan hi ve leu chun.